Waisong Terang Tikok Tiki kechelong abangphu pen kerap kelongji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri. District Election asaikam atum pen chepatirpi ponsi Karbi Anglong DC asai hem along ingdeng 13 National Voters Day ketalon pon. Ingdeng 38 Phu Long-e Sarpo aphan karcho asai kedeng pon. Kenangsot alo muka kangpu-et aputhak seme kelongbang aling seme puthot kachipithuji aphansi Baburam Pator kachiningri pon. Lakha 17 Socheng Denta MAC constituency keparlo pon angkangpi Rongagora Sar-er Bey arong amekar Bidor Sing Terang lapen achor Amphu Tokbipi atum asopo aklengsi Waisong Terang ingdeng 6 kacharli bom ahut kesuk kacholong pini arni anta labang kesuk kesuk kacholong pen themi pon thekthedetlo. Waisong Terang abang ingdeng 6 kacharli bom ahut labangso kesuk kacholong lok ahut sitame alangli abangke lapunat barpi barso kachitiji aphan sitame alangli abangke konglong kongthai pensi dambom nangkoklo. Labangso keso pen pini arni an sitame pon thekthedetlo. Lapen lapunat sitame Waisong Terang asarpi asarbura atum pen sitame bang hem chongdat pensi an-e-om sitame kecholong chot ajok lapunat Waisong Terang aphan mesen a-hospital alongsi lang pon thekthedet ajok pini arni anta Waisong Terang abang akenghong nisi tekok jokchi choboche bom nangkoklo. Waisong Terang atum korte bangkethom lapen ingjir bangkethom atum do. Labang throk atum pen sitame lapunat asarpi asarbura atum bang hem chongdat pen chot pensi pini arni anke pathe pading ponlo. Waisong Terang abang alangli akenghong ni sitame tekok-et puvoiphit sitame alangli lo kacharli anat kachepadukpik lapen aning hangpik ajok penang an abangke Diphu Government College along degree angdeng an charlidun bomlo. Waisong Terang abang lapu-an kesung keboidet avit sitame local MAC Kache Rongpipi abang pini arni anta thangnat sitame kerap kepajir pon avelang pusi alangli ahin pen ningduk chipi pon. Lasi alangli ke bang hem sitame chongdat chuti gin thekthelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen kanghon kangjinso pen neliphan voreng anghoi nangpi asonte meparji pusi alangli ahin pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri pon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Nangpu, neli hem kesar men Bidor Sing Terang, neli rong ke Kaziranga lapente arlo Rongagora he, Rongagora Charkehang Bey arong. Tangte koson pensi la nangli keng la koson kemandetlo, koputhak than pachini. Laso keso kecholong abang ke neli, mane 15 bosor aboyok arta hedi. Lapensi mane paralyze akeso lapente keche si kubu heli Karbi atum ke. Laso keso kecholong. Mane jonmo pen ta kali, lapente accident ta kali, hang ta kali, ya laso bemar longlok lom lapente ke. Laso do ke mane kechelangdun ta mane mesen mesen hospital puta idung heta ave lapente khoros alam lerok chelang damji pusita hedi. Amatsi la Tebok Terai hospital chelang lapente la ilitum Karbi aron chelang pen malis nani pherem lapuson pen chelang pen amatsi along kaprek ke dun thekthedet ayalo mane. Nalo de. Te ju laso ahut nangli keng nunghut ginte ko kacharli ke ko-an angdeng si kacharli lo? Mane neli halaso do kacharli ene ke class 6, class 7 an pen lo. Laso keso kelong he. Long pensi anke laso keso longlok amat tikukdetlo mati. Neli keng ke kang bhari bhari lo mane neli non ke la sari isi pen ke dam un mati. Aphrang ke neli ke lapu neri ri pensi karkum karkum si barpi barso tame kachiti lapuson jalo. Kya hot pen ke la hem kesar atum mane bihek do ke nahak atum ta nar narbak det, narbu det, undet la he. Mane nangrung det, undet apor ke dak pi podom si nangchepaduk la he. Non thetan bu ke bang ta nangchurung un-e le di mati. Ede choman rap ke anke lasi la non sari isi pen lapusi dambom maya lo non bang ke. Kenali pass lo non neli degree charlithu Diphu Government College, BA third semester angdeng lo. Ante la nangli charli? Mission asor hedi. Father sister atum latum si mane nangkehumri cheng tema lapente la non neli sari hong pen kedam ita latum si keso nangkelang po. Guwahati Medical College alongsi operation si la alanglitum si operation nangkeklempi. Latum si mane kacharli asap sup lapu he. Auto bhara pen latum si nangpidunbom. Te nangli korte ke bang an? Te bangkethom, ingjir bangkethom. Nangli si akleng si lo ma? Neli si akleng si lo. Nangli si akleng si lo. Te nangli pei, nangli po lapuson dolang? Dolang, dolang. Ta neli po bang ta apran mimi mane amoi hedi lapu kek bon pe mane Ariso angko kobi koson ne mane accident pini pini taho amoi hingno. Mane kurvon ya. Tangte. Tum kadokave dang theklong prong lo, kedam kevang na siksai hoi. Mane lapu Karbi parso cheterek aphan pon bel lo. Mane akehelo kedam re chipu ke neli ke mane harjak lo ke lapen keso dolo. Lapuson ajatsi mane angko isi lam neli important lam neli kangkang tung. Application pilo hedi. MP sir pen aphan do pu MP pen hedi. Scooty nelitum aphan scooty pu. La nelitum mane chu kedamtang December achiklo si nangpipo pulo. Tame non January lo. Laso pon anta thang birta ta nanglilang pa. Pachu het ta mane dolo pulo he. Nelitum aphan nanghanglo father pen neliphan hedi. Laso apot ta non anta thang birta nanglilang. Ta neli men dolo pipo pusi pulo. Neli mata chidunlo he. Chingvai damlo tame non anta thang birta avelang laso scooty long pulote college kedun kevang abangke neli ta asapso kejoi dopo athema laso scooty kehang abangke adang dangthom. Mane chingkoi kelo, kalang. Nela mane neli bang sonson ke achak un-edetji mati. Lasi hala adang dangthom ya si nangpipo pusi kachingvai dam pen lapen lo paletlo. Si non anta laso alo abangke mane abirta abang nangvoi bela. Ne nangli non nangke prapjin pen nangpi asonte. Oh, prapjin pen nangpi asonte. Puyalo neli abangke. Anke auto bhara ta ador suvi, hodai class kedam kevang pote, arnisi 150, 100 lapuson si dam. Lasi alangliphan chungi aphan ke la prapjin pen la nangrap hektik alam lo. Arkoi niphai 25 arni district election asaikam atum pen chepatirpi ponsi anerlo porphai 1 ra minute 30 apor malom pen Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along ingdeng 13 National Voters Day katalon pon. Labangso ingdeng kethom National Voters Day katalon pon ahut alohi aman pen DC Madhumita Bhagawati, Diphu Government College Professors Raiju Raman, Professor Hirana Saikia, Professors Pramatesh Basumatary, Howraghat ERO Delimitation Cases Taxation Department Inspector Khorsing Terang lapen kaprek prek manpeng kedun ta chetongdun. Lapen voters along amen kethapdun abangphu bangphi atum aphan district election asaikam atum pen ingvai ponsi karcho ajaimek semi pedopon. য'ত মানে awareness আচলতে মানুহৰ মাজত খুবেই হৈছে। আৰু এইবাৰ আমাৰ স্পেচিয়েল এটা আছে, সেইটো হ'ল যে এইবাৰৰ পৰা প্ৰতি 3 মাহে, মানে কোনেও ৰখিব নালাগে যে এবছৰৰ মূৰত আৰু নামটো ভৰ্তি কৰি মোৰ 18 বছৰ হ'ল, সেইটো ৰখিব নালাগে। প্ৰতি 3 মাহে তেওঁলোকে নিজৰ নামটো দিব পাৰিব আৰু যিসকল 17 বছৰ হৈছে তেওঁলোকে ইন এডভান্স নিজৰ নামটো দিব পাৰিব। চ' এভৰি 3 মান্থছ এখন খচৰা আমাৰ ওলাব, মানে এডিশ্যন এটা ওলাব। গতিকে এইটো মানে এটা continuous process. Lapen ingdeng 13 National Voters Day ketalon pon amen pen adap apor malom pen arjan kihi chepate pedoponsi labangso amei along semi arjan kihi chepate along kethek muchot atum aphan semi nong-e semi pajirpon. Karbi Anglong angkang along kilik apor ahut ke phan 100 angbong pen phan 70 atum ansi vote jokdun chot titi. Labangke methang democracy ajakong kachini thekthe apot avelo pusi DC pen puthot pachini ponthu. Lapen rat atum voter list along amen kave atum aphan semi chiklo jonthom angbong pen ephong amen kethapdun longji aphan semi Indian government atum pen puthot varsai piponlo pusi Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati pen pachini pon. Vote for sure. এইবাৰ এইটোৱে হেৰি হ'ল যে nothing like voting, I vote for sure. প্ৰত্যেকজন যাতে উঠি অহা নাগৰিক, যাৰ 18 বছৰ হৈছে, যাৰ নতুন ভোটাৰ বা সকলোৱে যাতে এইটো প্লেজ লৈ মানে যে আমি এইবাৰ ভোট দিম free and fair ইলেকশ্যনৰ কাৰণে, আমি আৰু এখন ভাল ডেম'ক্ৰেটিক গভৰ্ণমেণ্ট চলাই যাবৰ কাৰণে this is very important. গতিকে এইটোৱে আমাৰ এপিল আছে। আৰু এইটো এই থ্ৰুতে মই জনাই দিওঁ যে এতিয়া election commission of India এইটো ইমানেই সুবিধা কৰি দিছে যে প্ৰতি 3 মাহতে আমাৰ খচৰা এখন ভোটাৰ তালিকা ওলাই থাকিব। যোনে নিজৰ নাম ভৰ্তি কৰোঁ বুলি ভাবে, এভৰি 3 মান্থছত চলি থাকিব। So it's a continuous process, all throughout the year আচলতে এই কামটো চলি থাকিব। এবছৰৰ কাৰণে আৰু কোনো ৰখিব নালাগে। গতিকে সেইটো এটা মোৰ এপিল আছে যাতে এই মেছেজটো সকলো আমাৰ যুৱ প্ৰজন্মই জানে। আৰু কাৰোবাৰ যদি 17 বছৰো কমপ্লিট হ'ল, তেতিয়াও তেওঁলোকে ইন এডভান্স তেওঁলোকৰ নামটো এনৰোল কৰি ৰাখিব পাৰে। Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon kedamtang Arkoi niphai 24 arni Langmepi Open Stage athengno along ingdeng 38 kechok Phu Thonglong A aphan karcho pon asai kedeng pon. Bangso thonglong-e sarpo aphan karcho pon along rong asar bangpho lapen rong arat atum chirung cherek pensi labangso karcho pon asai mesen pen pachun pon. Labangso thonglong-e sarpo aphan karcho pon labang adap porphai 9 apor pen pangcheng ponsi arni kangsam porphai 4 apor ansi mate arnisi apharmansi labangso karcho asai ingsamjin pen pachun pon. Labangso along-e labangke hako ahut Karbi angbong pen nokbe kethenei Thong Teron abangsi labangso along-e kesom tekanglo pusi rong angbong along pen kesar buchot atum pen than pachini pon. Labangso thonglong-e sarpo aphan karcho pon ahut rong asar bangpho, Rongkhang VDC a chairman Khorsing Tokbi lapen Rongkhang Mondol dihin rebang Borsing Timung atum semi chetongdun. Lapen pherangke athengno haladak thonglong-e sarpo aphan kethok kejir abangphu mate kurusar Basant Terang ahin pen KAAC kachari kethe keding atum aphan semi prapjin pen thonglong-e sarpo aphan kethok kejir ahut kedo kethak ahem mate boha ahem prapjin pen nangkim nangrang pivek tha pusi kachiningri pon. Lapen labangso ingdeng 38 Phu thonglong-e sarpo aphan karcho pon ahut semi klimsomar atum aphan ason ason kepathu chepate asai deng ponsi labangso karcho pon ingsamjin pen pachun pon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pula thongnokbe bang longri longjon hot pot kaphuri kejui ahut hadak alangli inut nokbe sarpo thongnokbe amatsi la long-e ke-utikang do. Lasi laso long-e along-e ta lahelo. Alangli inutvet ajakong pensi kake-e non temun kevang arni kejang chikli kevang tak pute darde phong chengsi klong do. La-an netum aphrang chinine sitame non aphi an ke netum ludep ute arjulo amatsi ladak ardom nai pusi thanlo. Ludep along pen, lasi ahoklo, laso ardom dia ko ke netum ladak Longpi asor, Longpi havar kedo atum, kesung chenang an do, keso kethi pen chenglok, kecho longle, kejun longle, lahai ta pen an do, bor-i, ta nelitum bor-i pen, si la sarbangpho dan nelitum do, irong na kali, rong na kali, netum rongpho angbong an, chingvaisi laso arnam bang ludep along nangdun, lasi nelitum ardomlo, laso kardom pen ke non ke rong ta jarso klarmuchot asonsi nelitum kethurlong. Lasi nelitum lake ardomver nangkoklo, ardomver nangkoklo. Lasi non kedamtang pusitame hala MP sir amat ta alangli vote kethurteng ahut amat ta dak Longpi along alam do chinisi alangli vang dak alam tolon tikang pen alangli ta vote tahai berlo, non anta MP theklong si do hala ta. Lasi la netum aphan det le laso arnam nangkerai kali, lake kadokave aphan ta kerai arnamlo. Athe lake thongnokbe si ke-utikang long-e. Amatsi laso thong ajakong si dokoklo, lasi kadokave hala heloving asor pusitame dak long-e akengri nangchardom longte isi ajakong kelongpon do asonsi theklong. Lasi netum lake aningkanvang sitame netum ardomver nangkokji. Amatsi jo la non ason kardom kardi pusitame rat chetongpo kedo kethak adim hala yang ta MP sir nangraplo, hala hei ahem lahei pon dari yang ta nangraplo mesenlo. Sita ako non netum achuniri kangtung abangke lason kedo kethak ta kesung hoi do kubu ahem ayong te ho. Step abang ta ako EM atum, CM atum kanghon pen lahei nangrap asonte pusi netum neli la pini dak kardom akurusar neli helo, neli men ke Basant Terang Mutiar. Lasi neli si la kachiningri laso hala CM, EM. Laso arnam kelongcheng abangke netum 1968 aningkan pensi netum rong pajisik, penke 9 kevangthu aningkan abangke, 9 aningkan abangke netum choklem chodamlo, 80 aningkan pen abangke keso ko-un-e nangklanglo, 82 aningkan pen abangke lodep uche pu alanglitum charjulo. Lasi laso along epi sarpo arnam nangcheklangdunlo. Ai nephan ne ardom ne ardi nangthok nangjir te rong rup so su pon te netum raiji. Amat netum sarbangpho pen chingvai chingsailo. To tangte arnam akam po itum klemdet nang. Chirung cherek jakong horang pen choklem chodamsi thokjirlo. Pen ako asapso keme avarsai vangchet vangchet bomlo. 85 aningkan abangke, 1985 aningkan abangke, netum rat pen ako isi pangdang ponthuchet si netum chirung cherek pen ta klem pon iklo. Lapen non anta netum pining an ke, ingdeng 38 an nangle-iklo. Bonta ne rup asorsi chirung chirek lok pensi non anta netum pechunbomlang. Pine sorkar asor le mane CEM le isi aphan nangchedung nangthak puta ave, mane MP puta ave, netum kachiningridun dak rai re. Lasi netum bikhekoi kachor kangtung abangke, labangso akar-i abangke, dak Longpi boundary wall ke alanglitum nangraplo, penke ne open stage ta nangraplo, lahai abang neli choklo. Bonsitame lapu abang nanglelang, netum bikhekoi akar-i nai abangke nangtum nangpachethang ponson te lahelo. La netum akar-i abang laso kardom kardiji aphan, kethok kejirji aphan, chirung chirek lok ta inglong arat nangtum un-edet. Lasi council along pen asabak MP MLA atum ta aning mathara nangrapji bon pusi netum aningkanvang ta chingkidunbom, non kedamtang election ahut ta netum ko-an kachepadukdun, la ta netum thalang thalang pusi pubom, non ta arni vangvelang. Amatsi netum abangke kesung abangke penang kasiksak do. Chirung chirek amatsi netum atem atarik mute pen netum hot thekthedet titi. Sorkar pen jongsi asabak nangkerap do puson te netum atarik mute netum thik hei. Kedamtang Arkoi niphai 24 arni Baburam Pator Kheroni pen amethang asai hem kechevangbom ahut, Jirikindeng kechevangbom ahut, Jirikindeng ahithi pen Jalesker arong adak along alangli purse ingbochok. Labangso purse along kenangsot alo labangke voter ID, PAN card, bike, RC lapen kaprek prek kenangsot alo sitame do. Lasi laso purse abang kelong abang aling sitame kenangsot alo an puthot kachipiduji aphan alangli ahin pen kachiningri pon. Lapen labangso purse kelong abang aling sitame contact number 8011150705 along kahumriji aphan alangli ahin pen chiningri pon. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. Ladak documents along kedo gari akagos do, lapen RC do, neli PAN card, voter ID, lapen kaprek kaprek ahormu do, poisa ke ave he, bonsita purse along lahei hu documents do, lasi madu majok abangphu le long pusita dak neliphan nangkhobor ra, neliphan nangthanji aphansi neli chiningrilo. Lapen madu le dam chini abangphu aphan pusita than ra neliphan nangpiji aphansi neli. Atumi Kheroni pen vanglo, amatsi dak Jirikindeng pen, ladak Jiri Raskor adaksi adocument abangke purse pensi kluduklo. Amat laso purse arlo kedo abangke mane Aadhaar card, lapen voter ID dolo, PAN card dolo, lapen gari RC ta dokoklo. Amat lasi non kachebonaipo abang ta tangka maha kave ajoine amat tong thekthedetji. Amat lasi badu akorte lapen badu abongso atum le long sitame, neli sopo abangke mane phone number nangpachipi-ik nang, amat laso phone number along nangkor ra, lapen nelitum aphan puthot nangkipi. Badu amonit le long sitame, bongso atum le long sitame kapanghu hepin pen laso ahormu nangbipi pame ra, nelitum arideng nangkapapajir pameji aphansi neli chiningrilo. Lapen alangliphan sitame kelong abangphu aphan sitame nelitum longlok pen mane isi ning kangsam pen nelitum ajat ahormu mate tangka maha pusitame bang longram cho sitame nelitum chipi-okji det lapen nangpivekji.